Pamiarsa, tim gabungan Pemkot Denpasar, rauh saking TNI Polri, Dinas Perhubungan, Dishub, Satpol PP, Kesbangpol, RPKAD, miwah Organda ngamargiang sidak lalu lintas miwah angkutan ring Pos 1 Uma Anyar, Jalan Gunung Galunggung. Ring pamargi inucap, tim gabungan nureksain 47 kendaraan barang. Kadis Perhubungan Kota Denpasar I Ketut Sriawan maosang wénten 39 polih imbauan miwah 8 kendaraan ditilang polisi. Sriawan ngwedarang parikrama inucap raja kamargiang ring sajeroning nyokong pengawasan dan pengendalian efektivitas pelaksanaan kebijakan lalu lintas dan angkutan jalan. Lianan punika, sidak lalu lintas miwah angkutan jalan olih tim gabungan Pemkot Denpasar wantah pinaka pangupaya sané nglantur kalaksanayang antuk ngraksa katreptian berlalu lintas. Ring galah pungkuran, krama utawi pengguna jalan sida marasa degdeg ritatkala berkendara. Pamargi inucap taler sapisanan nyokong Operasi Patuh Agung sané kamargiang olih Polri. Dadosnyané, pantaraning Polri miwah Perhubungan sida masikian ngwetuang katreptian miwah kaamanan berlalu lintas. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.